Llygad, Llygaid. Mae'n llygad i'n brifo. Llygaid tywyll. Llygad barcud. Llygad y dydd. Llygad yr haul. Dim llygaid cathod. Pwy sy'n llygadu dy fag? Mae 'na rywbeth yn dy lygad di. Mae 'na rywbeth yn dy lygad di. Llygaid hardd yr actores. Llygaid hardd yr actores. Paid ag aros yn llygad yr haul. Paid ag aros yn llygad yr haul. Beth ydy lliw llygad lleicu? Beth ydy lliw llygad lleicu? Dylech chi gadw llygad ar y peiriant. Dylech chi gadw llygad ar y peiriant.